ʻO here mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Teie poʻipoʻi, hopeʻa, mahana hopeʻa nō teie hepetoma. Mahana hopeʻa i roto i te raveraʻa i te mau ʻohipa atoʻa e au. E tē haʻamāuruuru atoʻa nei tātou i te Atua nō te mea ʻua hōroʻa faʻahou mai ai teie fānaʻo. ʻIa nehenehe ā tātou ʻia fārerei nā roto i teie rāveʻa nō te haʻapurororaʻa mai roto atu i teie nei piha o te reo, te tiʻaturiraʻa, e faʻatae atu ra i te tāpaʻo nō te aroha ia tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei. E i teie poʻipoʻi, ʻua ʻāmui mai tō tātou mau hoa nō te rauti atu, nō te tātararaʻa i te parau a te Atua, e aha te huru i teie poʻipoʻi, taeaʻe Vincent? Ā, maitaʻi roa, māuruuru maitaʻi, ā. Te tuahine Clarita, e aha te huru i teie poʻipoʻi? Ē, maitaʻi roa, maitaʻi roa taeaʻe Philippe, ʻia ora na taeaʻe Vincent, e tae noa te ʻorometua Roger, māuruuru i tō tātou fārerei faʻahou raʻa nā roto i te haʻapurororaʻa, māuruuru ia ʻoutou tē faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou rātio, te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nō te mea, mea ʻanaʻanatae ʻia ʻite i tōna ra mau hinaʻaro, nō te mea tē faʻaʻite mai ra ʻōna i tōna mau hinaʻaro, e mea ʻanaʻanatae roa ʻia haʻamaitaʻihia tōna iʻoa, e ʻia haʻamaitaʻihia ʻoutou i te mau feiā e faʻaroʻo mai ra e tae noa atu tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Roger, e aha te huru i teie poʻipoʻi? Ē, maitaʻi roa, maitaʻi roa, nō reira, ʻia ora na taeaʻe Philippe, ʻia ora na tō tuahine Clarita, ʻia ora na tō tātou taeaʻe Vincent. Nō reira, faʻatae atoʻa nei te manaʻo i te tāpaʻo aroha e tō tātou mau hoa atoʻa tē mātaʻitaʻi mai nei tātou, tē peʻe maitaʻi mai nei tātou i teie nei faʻanahoraʻa. I te mau mahana tātaʻitahi, i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, e huru atu ai teie nei tumu parau faufaʻa rahi tā tātou i tuatāpapa mai te mau mahana o teie nei hepetoma e tae mai i teie mahana. Tae noa atu i te mau hoa atoʻa paha, nō te taime mātāmua rātou i peʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa. Nō reira, faʻatae atoʻa nei te manaʻo i te tāpaʻo o te aroha ia tātou tātaʻitahi, maitaʻi tātou i roto i te roaraʻa o teie nei mahana. E tae noa atu i te hopeʻa hepetoma tā tātou e faʻatae i tō. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, terā atu tāpaʻo o te aroha i mua ia tātou, tē faʻatae atu nei tō tātou taeaʻe Mauna, ʻua ʻite mātou roa tātou i teie nei, i te tuhaʻa ʻohipa nō te faʻaʻōhieraʻa i tā tātou haʻapurororaʻa. Nō reira, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou nō te ʻāfaʻi mai, nā roto i te mai tō tātou taeaʻe Mauna, tā tātou nūmera 40 45 59 60, terā tā tātou nūmera. Ia ʻoutou e Marirau, ia ʻoutou e ʻoutou tuhaʻa, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, ʻāpiʻi mai, nā te taeaʻe Mauna ia e faʻaʻite mai te mau rauti atoʻa, e aha te manaʻo, e hinaʻaro, tā ʻoutou hinaʻaro ra ʻia faʻahohonuhia atu ā. Nō reira, tē ʻōmua ra tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, e tuʻu tātou i te faʻanahoraʻa i roto i te arataʻiraʻa a te Vārua o te Atua, e pure tātou i te Atua, nā te taeaʻe Vincent ia rave mai tā tātou pureraʻa. ʻOia mau e tō mātou Atua e Iehova, māuruuru ā nō te mea arataʻi mai ʻoe ia mātou, mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, tae mai i teie mahana, hopeʻa nō te hepetoma, e tomo atu ai mātou i roto i tā ʻoe tāpati. Inārā mātou e te Atua, mai tā ʻoe i ʻite mai, mātou te taʻata nei, tē vai nei te mea e ʻere ia mātou, e tā mātou e tiʻaturi ai, i te Vārua Maitaʻi nō te tauturu ia mātou, ʻia faʻaʻite ia mātou i tā ʻoe parau, e tā ʻoe anaʻe parau. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, haʻamaitaʻi atoʻa rātou tē faʻaroʻo mai ra, e tē hiʻo mai ra, ʻia nehenehe rātou e fānaʻo i te parau tā ʻoe hinaʻaro e paraparau mai ia mātou. Nō reira, e teie tā mātou pure e te Atua, fāriʻi mai, e tāmā ʻoe tō mātou mau ʻino i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Te tuahine Clarita, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i terā tumu parau, te tāpaʻo a te puaʻa. A te puaʻa. E aha te tahi manaʻo nō te faʻahaʻamanaʻo ia tātou i te parau i ravehia mai inanahi nei? I roto i te parau nō teie tāpaʻo a te puaʻa, nō te mea tē vai ra te tāpaʻo a te Atua. I roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma, tē parauhia ra, ʻua riro te ture a te Atua ʻo tāna i hōroʻa mai i te tamariʻi ʻĪteraʻera i te reira tau. E tae roa mai tātou i teie mahana, e haʻapaʻohia te reira ture, e tae noa atu i te pātireia. Tē vai ra tāna tāpaʻo, e tāna tāpaʻo ʻua ʻitehia i roto i teie ture. E i faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te parau nō te tāpati ʻo tē riro ei niu nō te pātireia, nō tāna faʻatereraʻa, e nō te mea ia, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou nāna i poiete teie nei ao, e au ʻōna i haʻamorihia, e ʻua faʻaō ʻōna, tō tātou mau metua mātāmua i roto i te reira faʻaearaʻa, haʻamanaʻo ra tātou, i taiʻo tātou i te Exodo pene 2 ʻīrava 1 tē nā ʻō ra, ʻua ihora faʻaō, faʻaoti ihora te Atua i tāna ʻohipa i te mahana tāpati, e nō hāmani, nō poiete noa ra ʻōna ia Atamu rāua ʻo Eva, hou Atamu rāua ʻo Eva e haʻamata ai i te ʻohipa, faʻaea nā mua, reposer nā mua. Alors, faʻaʻite ra ia tātou tāpaʻo te reira, te tāpati ra, e tāpaʻo te reira nō te faʻaearaʻa. E ʻere paʻi ia nō, tāpaʻo te reira nō te ʻohipa, faʻaearaʻa rā. Nō te reira, haʻamoʻa ai te Atua i te reira mahana, e ʻua riro te reira ei niu nō tōna pātireia, te parau nō te tāpati. E parau nei tātou i te parau nō te tāpaʻo o te puaʻa, tē vai atoʻa roa paʻi tā teie puaʻa tāpaʻo, e parau atoʻa nō te tāpati, tē vai nei rā hōʻē taʻa ʻē roto pū i te tāpati a te Atua, e tāpaʻo a te puaʻa, e tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi ra, faʻaʻiteraʻa mai e aha te reira mau faʻanahoraʻa, mea nāhea te ʻaʻamu o teie nei ao, i roto i teie nei ao, i roto i te ʻaʻamu o te ao faʻaroʻo, i tauihia e te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te mea, tē vai ra hōʻē, tē vai ra te tahi faʻaroʻo hinaʻaro ra e rave i te parahiraʻa o te Atua, ʻia taui, e ʻere paʻi nā te mahana hitu anaʻe e parau ra, nō te mea ʻua pāpaʻihia rā, ʻo tē vai ra te tino faʻaroʻo i te tauiraʻa i te tau, e tae noa atu i te tauiraʻa i te ture a te Atua. E te reira te mea māuiui nō te mea, ʻaita paʻi te ture a te Atua e nehenehe e taui. On peut pas bouger, immuable, ʻaita e nehenehe. Terā te manaʻo o te Atua, terā tāna faʻanahoraʻa, e te fā te Atua, te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata hara. Te ʻorometua, māuruuru maitaʻi tuahine Clarita, ʻorometua Roger, e aha te tahi manaʻo tumu tei tāpeʻahia i roto i terā tāpaʻo a te puaʻa inanahi ra? E inanahi, ʻua tuatāpapa mai tātou i te parau nō te tāpaʻo a te puaʻa, teie nei tā tātou ia i te roto i te ʻApotarupo i te pene 14, i te ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 11. E, i te tātou inanahi atu ra, inanahi atu ra, tuatāpapa mai tātou i te parau nō te ʻatiraʻa i roto i te parau nō te poieteraʻa, te tāpati, e te ture a te Atua. E, ʻua taiʻo mai tātou i te tahi nā puʻe ʻīrava i roto i te Ezekiela i te pene 20, e te ʻīrava 12, te ʻīrava 20, ʻo tē haʻapāpū ra i reira ē, ʻua riro te tāpati, e te hitu te mahana o te hepetoma, ei tāpaʻo i roto i te Atua e tōna pupu taʻata. E, nō reira tē vai ra te tāpaʻo a te Atua, maoti rā te hitu te mahana o te hepetoma, te tāpati, e haʻamanaʻoraʻa i te mau taʻata atoʻa tā te Atua i hāmani ai tōna ra huru, tōna ra hōhoʻa, ei mahana faʻahaʻamanaʻoraʻa i te taʻata, nō reira tē nā tātou i roto i nā ture 10, te ture maha, tē nā ʻō ra ʻia haʻamanaʻo ʻoe i te mahana faʻaearaʻa, i te mahana tāpati. E aha te tumu? Nō te mea, i te mea tē hoa i te Atua, tē vai ra te mahana e moʻehia te reira te taʻata, nō te ʻohipa, hau e, ʻua tūtonu te feruriraʻa o te taʻata i niʻa i te parau nō te ʻohipa, ʻohipa nō te roaʻa mai te moni, roaʻa te faufaʻa i te Atua, te mea i te mahana, te ʻūʻana roa atu ra te reira, e haʻamanaʻoraʻa atoʻa i te taʻata atoʻa tā te Atua i poiete, maoti rā te Atua, e Atua ʻoia, e nāna e poiete i te mau raʻi e te fenua, e nāna atoʻa e hāmani i te taʻata i tōna ra huru, e tōna ra hōhoʻa. E piti te mea faʻahitiraʻahia, faʻahaʻamanaʻoraʻahia, te parau nā ture 10, te mea i roto i te Exodo i te pene 20, i te ʻīrava 8, i te ʻīrava 11, nō te parau ia nō te hitu o te mahana o te hepetoma, te tāpati a Iehova, e i roto i te Teuteronomi, i te pene 5. Terā te mea te taʻa ʻē nā faʻahitiraʻa e piti. Parau i roto i te Exodo i te pene 20, ʻīrava 8 i te ʻīrava 11, parau nō te poieteraʻa. I ani ai te Atua i te taʻata ʻia haʻamori iāna, e Atua mana poiete. Tā tātou e ʻite mai te reira i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, tae noa tātou i te pae hopeʻa o teie nei pene 4 o te ʻApotarupo, e haʻamori te mau taʻata atoʻa, te mau mea ora atoʻa, i te Atua, nō te mea, nāna i hāmani i te raʻi e te fenua. E nāna atoʻa i hāmani tātou. E terā parau nō te poieteraʻa, nāna atoʻa i hāmani tātou, e pauroa te hitu te mahana o te hepetoma, ʻaita i ʻāpera. Hinaʻaro ʻoe i te reira, ʻaore ʻaita, e te reira nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te taʻata, i hāmani tātou i te mahana i tuʻu nō te ʻāti Iuta. E nā te Atua i poiete i te raʻi e te fenua, e nā te Atua atoʻa i hāmani iāna i te taʻata. ʻOia ia, te Atua, e mana poiete, e te taʻata, mea hāmanihia ʻōna e te Atua. E te reira mea, ʻaita ʻōna e mou, e a muri noa atu. Tē ʻōna tātou i roto i te Isaia i te pene 66, pauroa te marama ʻāpī, tae noa atu i te tāpati ʻāpī, pauroa te taʻata e haere mai, e te mau mea i hāmani e te Atua, haere mai, haʻamori i te Atua. Te mea, tē vai ra terā taʻa-ʻē-raʻa i roto i te Atua ra, e te taʻata i poietehia e te Atua. E te reira te hara. ʻIa paʻi e te Isaia i te pene 14, te ʻīrava 14, e teie nei merahi. E faʻahaʻamanaʻohia te mau parau. E māramarama maitaʻi tātou, e te hara, maoti rā teie merahi tē hinaʻaro i riro mai, e i pārahi roa i niʻa i te pārahiraʻa o te Atua. ʻIa nehenehe ʻoia i haʻamori atoʻahia. E nō reira ʻoia i haʻamau atoʻa ai i te mahana, ʻia nehenehe ʻoia i haʻamori atoʻahia. Te reira, tāpaʻo o te Atua. Ezekiela te pene 20, te ʻīrava 12, te ʻīrava 20, riro ei tāpaʻo. ʻIa tōpū te Atua e tōna pupu taʻata, e te hitu ia te mahana o te hepetoma, tāpati mau a Iehova, tē parauhia nei mahana māʻa. E tē vai ra te mahana mātāmua o te hepetoma, tē faʻariro-atoʻa-hia ei mahana haʻamoriraʻa i te Atua, terā, nā Tātani te reira, te ʻenemi. E ʻua tupu te reira parau tohu ia Taniera i te pene 7 i te ʻīrava 25. Taua taraiti ra, e taua faʻanahoraʻa faʻaroʻo, ʻo tē hinaʻaro ʻoia e ruri ʻē i te tau, i te taime, e te ture atoʻa a te Atua. Tā tātou i tuatāpapa anahera, e mea pāpū te parau te tāpaʻo a te puaʻa, maoti rā ia, te dimanche te mahana mātāmua o te hepetoma. E ʻaita te mea tō tātou i tuatāpapa i te ʻāmui nāhea te reira te tupuraʻa mai. Terā, faʻanahoraʻa te reira, mai roto mai i te faʻanahoraʻa a Etene, e tae mai i te mahana atoʻa, nō roto mai i te faʻanahoraʻa faʻaroʻo. E nō reira, te tumu parau tā tātou e tuatāpapa i teie mahana, tumu parau faufaʻa rahi roa atoʻa. E parau ai tātou i teie nei parau, tā tātou e faʻahiti noa na, e nehenehe nō te faʻahaparaʻa i terā faʻaroʻo, i terā faʻaroʻo. E manaʻo i te parau tā Ietu i faʻahiti i roto i te Ioane i te pene 10. Tē vai atu ra ia tāʻu mau māmoe, e ʻere nō teie nei nana. Terā e faʻaroʻo ra rātou i tōʻu reo, e haere mai rātou, e riro rātou hōʻē nana, e hōʻē tīaʻi māmoe, tīaʻi māmoe maitaʻi, maoti rā, Ietu Metia. E parau nō te tāpati, i mua ia tātou, e faʻamanaʻo mai atoʻa i te reira, ʻua faʻaora te Atua, nā roto mai tāna Tamaiti ia tātou, i te pohe mure ʻore. Nō reira, nā tumu parau e piti, te parau nō te poieteraʻa, e te parau nō te faʻaoraraʻa. Te reira, e ō ʻōna i roto i te parau nō te tāpati, te hitu te mahana o te hepetoma. Nō reira tātou i haʻamori ai te Atua, nō reira te Atua e au ai ʻia haʻamorihia. E nō reira teie, tātou e tuatāpapa mai te reira, i te parau nō nā merahi mātāmua. E mataʻu i te Atua, i faʻahanahana iāna, e auraʻa atu nō te mea ʻua tae mai te hora faʻautuʻaraʻa. Faʻautuʻaraʻa, e haʻamori, te poiete i te raʻi, te fenua, te miti, te tai, tae noa atu te mau pape piha. E oti, e aha atu e tātou i roto i te tumu parau tā tātou i teie nei mahana. Māuruuru maitaʻi tonu. Nā merahi toʻotoru. Māuruuru maitaʻi tonu metua Roger, ʻoia mau, te taeaʻe Vincent, tei roto tātou i teie nei, teie tumu parau hopeʻa, ʻoia hoʻi, nā parau poro a nā merahi, te mau parau poro a nā merahi e toru. E te hia ra, te hinaʻaro ra te haʻapiʻiraʻa tāpati e pūʻohu i roto i te haʻapāpūraʻa i te parau nō te ture, te parau nō te tāpati, e te parau nō te haʻamoriraʻa. E aha te tahi manaʻo, tē nehenehe e ʻiriti, mai roto mai i te ʻĀpotarupo i te pene 14, mai te ʻīrava 6 e tae roa atu i te ʻīrava 12. E māuruuru maitaʻi. E ʻua hinaʻaro noa e faʻahiti i te manaʻo nei, e riro e uiraʻa. Tē nā ʻō ra e tuhaʻa i ʻō nei, te puta ʻĀpotarupo, pene 14, te piʻihuaraʻa te reo, ānei? E ʻua maʻiri ʻo Papuronia, e te tāpaʻo o te puaʻa. E teie mau taʻo, ʻaore teie mau piʻiraʻa, nā te mau merahi. Teie ʻoe nei, ʻua tāmata ʻoe i te faʻatae i te hōʻē uiraʻa, ʻo vai mā paʻi teie mau merahi. ʻAita te merahi mai te fenua nei, ʻo vai mā paʻi rātou, ānei? Teie nei, te mea, hinaʻaro hoʻi mai mau i te muri. ʻIa ʻite mai tātou, te ʻaroraʻa a Tātane, e ʻere noa te tāpati. Te ʻaroraʻa a Tātane, te haʻamorohiraʻa i te Pīpīria, ʻoia te parau a te Atua. Haʻamanaʻo ra tātou i te tau o te haʻamouhia ai, tutuʻihia ai Pīpīria i te fenua Farāni, ānei? Nō te aha, nō te mea, te rāveʻa noa tāna e faʻaʻite tē vai ra te Atua. E ʻaita te taʻata hinaʻaro, tae noa atu te mau tino faʻaroʻo, ʻia ʻite te taʻata ē, tē vai ra te hōʻē Atua i te raʻi, e te reira Atua, ʻoia tei poiete i tō tātou ao. E rā nei? E terā te mea faufaʻa rahi, hiʻo na tātou i teie mahana. Faʻatae ʻaita e tino faʻaroʻo, e ʻaita tā rātou e Pīpīria. E rā nei? Tāmata rātou i te huri i te Pīpīria, te parau tā te Atua, e rā nei? ʻIa au te mea tā rātou e manaʻo ra, mea ʻāfaro aʻe. E rā nei? Faʻatae ʻua hau te 2000 mau tino faʻaroʻo, mai te peu e pauroa te faʻaroʻo e ʻiriti, e ʻua hau te 2000, e te mau Pīpīria, e vai ra te Pīpīria, mea i te fenua nei. Teie nei te parau mau. Terā te mea faufaʻa rahi. Nō reira, nō tātou, i teie vāhi, e nō rātou e faʻaroʻo mai ra, faʻaitoito i te parau a te Atua, te rave i te parau a te Atua, e taiʻo. E hiʻo i roto i te parau a te Atua, tē faʻahiti ra te Itaia, e rā nei, pene 9 nei, ʻīrava 20 tē nā ʻō ra, ʻIa ʻore tā rātou parau. ʻIa faʻaau i teie nei parau, nō te pōiri ia rātou. E nei te faʻahaparaʻa, nā te parau a te Atua e haʻavā mai tātou, te iʻoa o te parau mau, ʻaita te parau mau tō. ʻIa, tāʻu e hinaʻaro ra paʻi e tāpeʻa mai tātou, te parau a te Atua, ʻoia anaʻe te parau mau. Teie nei, ʻo te riro ei ʻēʻa, nō te arataʻi ia tātou i te Atua. Terā te tuhaʻa mātāmua. ʻIa hiʻo na mai paʻi tātou i ʻō nei, Tātane, ʻaita ʻōna e faʻaea, tē ʻimi te rāveʻa ʻia mōrohi i te parau a te Atua. Et pourtant, ʻaita ʻōna i te parau mau. Attends, je vais continuer, hein, voilà, merci, hein. ʻAita ʻōna e faʻaea, tē ʻimi te rāveʻa ʻia mōrohi i te parau a te Atua. Mea, ʻua ʻite rā tātou, ʻimi noa atu ʻōna te mau rāveʻa ʻia mōrohi i te parau a te Atua, e mana tō te Atua, te pāruru i tāna parau. Amen. E mana tō te Atua, nō te pāruru i te mau taʻata e ʻāfaʻi ra tāna parau. Nō reira, terā te mea faʻaʻite ia, hou paʻi tātou he mea, mai tā tātou e parau, ʻua faʻarahi roa, nō reira, ʻo vai mā teie mau merahi. Te reira tāʻu mea faʻarahi roa, manaʻo te mau feiā faʻaroʻo mai, tē hinaʻaro ra rātou i ʻite, ʻo vai mā teie mau merahi, e nāfea tātou i te haʻamāramaramaraʻa, e mārama tātou ē, te mau merahi ra, tā te puta ʻApotarupo parau ra, ʻo mea mai. E rā nei? Ā, te reira paʻi te manaʻo, ʻo tātou atu e mua. Māuruuru. Te tuahine Clarita, tē ʻitehia ra, e toru teie merahi e poro ra. E aha te parau poro mātāmua nō te mea, mea faufaʻa atoʻa, ʻia faʻahaʻamanaʻo faʻahou i te mau parau e porohia ra ʻōna e nā merahi e toru. Māuruuru te uiraʻa e taeaʻe Philip, ʻia ui anaʻe ʻo vai te mau merahi, e teie nā merahi e toru, e ʻite ia tātou, e ʻite ia tātou ē, e aha tā rātou parau e parau ra. Te hōʻē hiʻoraʻa. ʻIa paraparau anaʻe mai hōʻē taʻata iā ʻoe, parau nā roto i te reo Marite. Nāhea ʻoe e parau? Nō hea mai ʻōna? Nō te fenua Marite, e rā nei? Paraparau anaʻe mai nā roto i te reo Tinitō. Nō te fenua Tinitō ʻōna, e rā nei. E aha tā te toru mau merahi e paraparau ra? Tē faʻaʻite ra, tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra, tē piʻi hoʻi ra te reo. Mataʻu te Atua. Or, mai te ʻōmuaraʻa mai o te oraraʻa o te taʻata i te fenua nei, e te poieteraʻa a te Atua i te taʻata. E aha te parau? Nō te haʻamoriraʻa. E ʻo vai tē piʻihia ana nō te, ʻeiaha te haʻamoriraʻa ʻia manuia. Tāna hoʻi i poiete atoʻa i niʻa i te raʻi, e rā nei, ʻaita ʻōna i te parau mau, Tātani. ʻUa faʻaea roa ʻōna i piʻi i te Atua. ʻAita ʻōna i te Atua, nō te aha ʻōna i ʻimi ai te rāveʻa e ʻimihia ra. Nō te aha ʻōna hinaʻaro e haʻapaʻo i terā haʻamoriraʻa e au i te Atua, i niʻa iho iāna. Te ʻohipa, alors, parau anaʻe tātou, ʻo vai teie nā merahi e toru, te huru e aha tā rātou e parau ra, haʻamori i te Atua. ʻUa ʻite tātou, mau merahi nō ʻō mai te Atua ra, haʻamori i te Atua. E piʻiraʻa, tō te reo, nō te mea, e haʻavāraʻa tē tae mai nei. E ʻere i tō Tātani haʻamea faʻaʻite ia tātou ē, haʻamori iāna, ʻaore haʻamori i te Atua, jamais. Au contraire, hinaʻaro Tātani ia tātou ʻia haʻamori i te Atua. Hinaʻaro Tātani ʻia ō tātou i te haʻavāraʻa. Hinaʻaro Tātani ʻia tūtuʻihia tātou. Hinaʻaro Tātani ʻore ia te Atua e manuia. Tōna ʻimi noa raʻa i te hara mai niʻa mai te raʻi, e tae roa mai i te fenua nei, tē tāmau noa nei ʻōna e tae noa atu i te mahana, hoʻi mai Ietu. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna ē, c'est déjà un perdant. ʻAita ʻōna e manuia, mea tē tāmau noa ra ʻōna, nō te reira ia tā tātou ʻīrava i te ʻApotarupo tē nā ʻō ra, te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. ʻO tē mau maitaʻi te parau a te Atua. La deux choses, e te témoignage, e te ʻite ia Ietu, te faʻaroʻo ia Ietu. E piti noa. E aha te parau a te Atua, tāna ture, e aha te parau mea te faʻaroʻo ia Ietu, terā taʻata i teie nei ao ē, ʻua poiete i niʻa i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa i teie nei ao. Hōʻē noa fā tā te Atua i te faʻaoraraʻa ia tātou. Nō te ʻōna e faʻaara ia tātou, nā roto i tāna mau parau, nā roto i tāna ture, nō te faʻaoraraʻa ia tātou. Māuruuru maitaʻi tuahine Clarita. ʻOrometua Roger, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 1 e 2, parau pūai teie e matara mai nei, te parau nō te faʻautuʻaraʻa, e te parau nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ē, hōʻē anaʻe Atua tei hāmani i te mau mea atoʻa, e ʻōna anaʻe te au ʻia haʻamorihia. ʻIa tuatāpapa nei tātou i te mau, ʻua tuatāpapa mai nei tātou i te mau tuatāpaparaʻa i te mau hepetoma i maʻiri aʻe nei, e? Haere, e toho paʻi te ʻōmuaraʻa mau teie tuatāpapa, e? Teie nei, e aha te tumu atoʻa e au tātou ʻia, nō te mea, nā ʻō ra tā te reo o te merahi mātāmua, e piʻi hua ra, e? Tae te ora nā atu i te hōʻē reo pūai. Pūai. Te hōʻē reo pūai, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo mai i te reira, e? Nō te mea, e parau teie, Nō te pohe mure ʻore, ʻaore rā nō te ora mure ʻore. Te taʻata e ʻore faʻaroʻo, te hotu, muri mai, pohe mure ʻore. Te taʻata e faʻaroʻo, te hotu, e ora mure ʻore. Nō te mea, nō reira, te faufaʻa rahi tā tātou tumu parau nei teie nei tuhaʻa, e hau roa atu ā, i roto i te mau hepetoma tā tātou i rāpae mai, e hau roa atu ā, i roto i te roaraʻa o teie nei hepetoma. Nō te mea, teie te piʻiraʻa hopeʻa a te Atua i te mau taʻata atoʻa o te ao nei. ʻO vai tā ʻoe e haʻamori? Te Atua ānei, ʻaore rā, ʻo Tātani ānei? E aha te tumu, nō te mea, ʻua haʻamata mai te ora faʻautuʻaraʻa. ʻAita, ʻere, ʻaita e haʻamata, ʻua haʻamata ʻēna. Tuatāpapa mai tātou i te reira, ʻua haʻamata mai, mai te matahiti 1844. E nō reira, terā nā parau poro nō nā merahi toʻotoru, i haʻamata mai, mai te matahiti 1843, te merahi mātāmua, haere mai muri mai te piti, i roto i te tau tā tātou e ora nei i teie mahana, nō te mea tē ora nei tātou i te hōʻē tau faufaʻa rahi, faʻahiahia, e parauhia nā te tirotipē temps solennel, e te tumu, nō te mea, tei roto i te parau nō te faʻautuʻaraʻa, haʻavāraʻa. ʻO vai tē faʻaorahia, e ʻo vai ʻo tē ʻore faʻaorahia. Nō reira terā piʻiraʻa tā te Atua. ʻA tahi, te piti, i faʻatae mai te Atua i terā parau ia tātou i teie nei mahana, nō te mea, terā matahiti 1840 mai te reira haere mai ai, ʻua māiha atoʻa mai, ʻua māiha atoʻa mai te parau ē, ʻere paʻi te taʻata, ʻaore rā, ʻere teie nei ao mea poietehia e te Atua, e ʻere atoʻa te taʻata mea hāmanihia e te Atua, terā rā, teie nei ao, mai roto i te pāʻinaraʻa, i roto i te ʻunivera, ʻa tahi ā, mea nā reira i vai mai ai tō tātou paraneta fenua, e te piti, te taʻata, mai roto mai, haʻamata mai nā roto mai te iʻa, e oti riro mai nei ʻurī taʻata, e teie mahana riro mai taʻata. I roto i terā ārea tau, matahiti, matara, nō reira te Atua i māʻiti ai te pupu taʻata taʻa ʻē, nō te poro haere i teie nei parau ē, terā parau nō roto mai te taʻata, te ʻurī taʻata, e teie parau nō roto mai te paraneta i te pāʻinaraʻa i roto i te ʻunivera, eʻita. Nā i poiete te mau raʻi e te fenua, Tenete i te pene 1, ʻīrava mātāmua o te parau a te Atua, e nā i hāmani te taʻata, ʻia au tōʻu ra huru, e tōʻu ra hōhoʻa. E nā i hōroʻa te aho i roto iāna. E te parau, e au ʻia parau pūaihia, ʻia parau pāpūhia, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo. Faʻaea nei i roto i teie nei raʻi, ʻia nehenehe atoʻa ʻia māramarama. E aha te parau tā te Atua i hinaʻaro ra, e parau, mai roto mai teie nā parau poro nō nā merahi toʻotoru. Nō te mea, te muri mai, mai te tumu rahi, nō te mea, te parau ia nō te haʻamoriraʻa. Nō reira, matara mai te parau nō te tāpati. Tāpati. E te dimanche. E parau haʻapāpūraʻa ē, i reira tātou, e parau e puta, i reira tātou e nehenehe e ʻite, e māramarama atoʻa ai te mau parau, maoti rā ia, te parau i pāpaʻihia. Nō te mea tē ʻō nei tātou i te Timoteo i te pene 2 i te ʻīrava 3, te pene 3 i te ʻīrava 16 i te ʻīrava 17. Mau parau atoʻa e pāpaʻihia, mai te puta Tenete tae atu i te puta ʻApotarupo, ʻīrava mātāmua tae atu i te ʻīrava hopeʻa, maoti rā, mea faʻauruhia mai ia e te Vārua Maitaʻi. E tē nā ʻō ra te pāpaʻi Taramo 119 i te ʻīrava 105, ʻua riro tā ʻoe parau ei rāmepa i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama, e tiʻarama i tōʻu nei ʻēʻa. Nāna e haʻamāramarama mai tātou, tē nā ʻō Ietu ē, ʻo tā ʻoe parau, hoʻi te parau mau. E ʻaita atu. ʻAita atu. E te parau mau tā tātou e au ʻia poro i teie mahana, e te mau haʻapāpūraʻa mai roto mai te mau pāpaʻiraʻa, e tae noa atu i te mau pāpaʻiraʻa a White vahine. E maoti rā ia, te parau poro tā tātou e au ʻia poro i teie mahana, taʻa ʻē noa aʻe nā parau poro mātāmua, nā merahi mātāmua, e te merahi, piti o te merahi, te toru o te merahi. Terā ia, i roto i te ʻApotarupo, pene 14, mai te ʻīrava 9, e tae atu i te ʻīrava 20. E ono i roto. E i roto hoʻi ia i te ʻīrava 9, tae atu i te ʻīrava 11. E parau ia nō te haʻamoriraʻa. Tā tātou ia e hiʻo atoʻa mai. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Roger. Te taeaʻe Vincent, tē ʻitehia ra i roto i te piti o te parau poro a te merahi, e te haʻapāpū ra te merahi ē, ʻua maʻiri, e ʻua maʻiri taua ʻoire ra ʻo Papuronia, nō te mea, ʻua Faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te vai na ra i te riri o tāna ra faʻaturi. E ʻua ʻitehia te faʻaturi o teie nei mana. Māuruuru maitaʻi ā, ʻua ʻite ʻoe e taʻu taeaʻe, ʻaita tōʻu manaʻo nō te tātara teie parau. Rānei? Mai te peu ʻua hōroʻa tōʻu manaʻo, e faʻatiʻa nei ʻoe te ʻāʻamu, ʻaita ʻoe e nehenehe e tātara mai te peu ʻaita ʻoe e māramarama. Teie nei te vāhi faufaʻa rahi, nō te mea tē vai nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati farāni, te paʻi moniteur, ʻaita tō te reo Tahiti. Tē vai ra te mau tauturu, nō reira mai, nō te haʻamārama mai i te mau ʻīrava, e ʻaita tātou e mārama. Tē vai ra te mau pāpaʻiraʻa a te vare o te tohu, haere tātou i reira. E tē vai atoʻa nei les commentaires dans la Bible, hein? Tātararaʻa a te Pīpīria. Nō reira, hinaʻaro nō tātara i teie parau, mea te tuhaʻa mātāmua, mea faufaʻa rahi roa, mea rahi mātāmua. Nō te mea teie e toru mea rahi, mau parau ʻāpī terā a Ietu, e tae roa mai tātou i teie mahana, tē poro ra te parau a te Atua. I ʻō tātou i tāpeʻa mai teie. Nā vai haʻapāpū mai ia tātou, ʻia taiʻo na tātou i roto i te pene 12, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, te toeʻa. ʻO vai terā toeʻa? Tē nā ʻō ra, te mau feiā e mau ra te parau a te Atua. ʻOia hoʻi te ture a te Atua. E tei ia rātou te faʻaroʻo o te Mesia. E toru tāpaʻo haʻapāpūraʻa e terā tau mau taʻata ra. E ʻo rātou te mau mea rahi, e poro ra te parau a te Atua i vaiiho mai. Nō reira, i niʻa paʻi terā mea rahi mātāmua tē nā ʻō ra, ʻua piʻi hua. ʻAita ʻōna e paraparau noa, e tuō. Te auraʻa ia, taiʻo nei mai tātou i te commentaire biblique, te auraʻa teie parau, ʻua piʻi, teie te auraʻa, i au tō te ao atoʻa nei, ʻia ʻite teie parau. E ʻere tō nō te piha, e ʻere nō te ʻoire, e ʻere nō te fenua, tō te ao atoʻa nei. Mea faufaʻa rahi nō tātou i tāpeʻa mai i te reira, nei. E te piti o te mea nei, tē nā ʻō ra, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri ʻo Papuronia. Tē vai ra te tātara o te Pīpīria, ha? Tē nā ʻō ra, e reo piʻi o teie merahi, piti o te merahi, nā Ioane pāpaʻi ra teie parau. E ʻua ʻite mai tātou, i te tau o Ietu, i te tau o Ioane, i te mau ʻāpōsetolo, tei raro aʻe rātou i te faʻatereraʻa a te hau Roma. E ʻua rave te hau Roma te mau rāveʻa atoʻa nō te ʻimi te rāveʻa ʻia morohi teie nūnaʻa taʻata feiā faʻaroʻo, te Keretia. E nei? E ʻo Ioane, tei roto nā te hōʻē tau fifi, tāpaʻo te tenetere mātāmua, tei roto ʻōna te reira tau. I tōna nei faʻahiti i te parau o Roma, i roto terā tau, terā taime fifi. Nō reira, ʻua tuʻu mau ʻōna te iʻoa Papuronia. ʻAita Papuronia faʻahou. Nō te aha ʻōna faʻahiti e Papuronia? ʻUa tuʻu mau ʻōna te iʻoa Papuronia, ʻeiaha paʻi ʻia faʻahiti te iʻoa Roma. Nō te aha, nō te mea, ʻia faʻafifi, ʻaore rā, ʻia parauhia te parau e au ʻore nō Roma, te mau parau ʻāti Iuta iho, te mau feiā faʻatere, ʻo rātou te haere i te mea, e parau paʻi te ariʻi, rātou ā mau taʻata i ʻōrure au. Tē ʻimi nei Ioane te mau rāveʻa, ʻeiaha ʻia tae mai te fifi, mai roto mai teie pātireia o Roma. Nō reira ʻōna faʻahiti, tei terā manaʻo tā te mau tātararaʻa o te Pīpīria, hinaʻaro ra e haʻamārama mai tātou, nō niʻa i te piti o te merahi. Nō reira Papuronia, ʻo Roma terā. Nō te aha, nō te mea, te peu tā Roma rave ra, ʻaita i tae i te peu a Papuronia. Te mea ʻāfaʻi ai te mau ʻĪteraʻera, faʻatītī i te ʻoire o Papuronia. Terā te manaʻo, ā? Māuruuru maitaʻi te tuahine Rarita, tē vai ra, i roto i te toru o te merahi, tē haʻapāpū ra terā merahi, nō te mea, mai tā te ʻorometua Roger i parau aʻenei, teie te pūʻohuraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻO tē haʻamori i te puaʻa i tōna ra hōʻā, e tei iāna te tāpaʻo i niʻa i tōna rae, ʻaore rā i te rima, tē inu ia i te uaina faʻariri a te Atua, tē ʻitehia ra te tahi faʻaararaʻa. E ʻere noa teie i te manaʻo faʻaʻino, mea e faʻaararaʻa ra. E reo teie nō te Atua e faʻaara, e ara i te haʻapaʻoraʻa i te reira mau faʻanahoraʻa. I reira te aroha o te Atua e ʻitehia ai. Haʻamanaʻo ra tātou mai te ʻoi, e teie nei mea te faʻaara ra ʻōna. Hia te aroha o te Atua i te faʻaararaʻa ʻōna. E ara i ʻoutou nō te mea, nā ʻōna e ʻoutou, Tē tuʻu nei vau i te maitaʻi, e te ʻino i mua iā ʻoe, tē parau ra vau iā ʻoe, ʻa rave i te maitaʻi, e haʻamaitaʻihia ia ʻoe, e ʻere ānei. ʻO te Atua, e faʻaara ʻōna nō te mea e Atua aroha ʻōna. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i niʻa i te nā parau poro ʻanāmē rahi e toru, e ʻite tātou ē, e toru, ce sont des événements en trois fois, hein, e toru taime. Nō ʻō, tei ʻō tātou i nā mua atu te mau pene mātāmua o te ʻīrava 14, e ʻite tātou ē, nō niʻa mai, nō niʻa mai te raʻi te parau poro. Tē nā ʻō ra haʻamori, ʻa tahi, haʻamori ʻoutou iā vai. ʻO tei hāmani, ʻo tei hāmani, ʻua ʻite mai tātou nā vai rā e hāmani te raʻi e te fenua e te tai. Tē nā ʻō ra rā, on a ajouté quelque chose, e te mau pape pihaʻa. ʻIa parau anaʻe e mau pape pihaʻa, ʻia taiʻo tātou i te ʻApotarupo pene 17, non, pene 7, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra ē, e arataʻi te Atua i tōna pupu taʻata i te pape pihaʻa nō te mea, e ora te reira. ʻAita paʻi e parau, e ora te reira, e arataʻi ʻōna. E ʻia parau anaʻe ʻua arataʻihia te ʻĒtārētia a te Atua, i roto i te pene e, i te mētēpara, nō te aha? Nō te haere ʻōna, e pohe tō ʻoutou i te mētēpara, terā rā, e au ʻōna i haere i reira, i te pae e taʻata mai te mētēpara e ʻimi ana, nō te mea e pohe tō ʻoutou i te mētēpara. C'est le désert. Tē taʻa ra ia tātou, alors, e mau pape pihaʻa, e arataʻi, hāmani te Atua, te raʻi, te fenua e te tai, e te mau pape pihaʻa, te auraʻa, hōroʻa mai ʻōna i te ora, nā te mau feiā e haʻamori ra iāna. E haere mai tātou i te piti o te merahi tē nā ʻō ra ē, ʻua maʻiri ʻo Papuronia. Haere mātāmua rā tātou i terā taʻo ʻo Papuronia, ʻo Papera, e haere atu, ʻānoʻiraʻa. Ça prête à confusion, voilà. E naneraʻa, ʻaita paʻi ʻoe e taʻa faʻahou e haere ʻoe i hea. Tē nā ʻō ra, ʻua topa, ʻua oti, ʻua maʻiri tēnā tau, nō te mea tē haere mai ra te mea haʻavāraʻa, e ʻere ʻoutou e ʻite e aha terā mea e faʻaora. ʻIa haere anaʻe mai tātou i niʻa i te parau nō te reira, tā tātou e ora ra i teie mahana, tā tātou e ora i teie mahana, tē nā ʻō ra ē, haʻamori ʻoutou. E? Haʻamori ʻoutou. Mai te peu ē, tē vai ra hōʻē taʻata e haʻamori ra ʻōna i terā puaʻa ʻo tei hōroʻa mai i te faux sabbat, te tāpati, ʻaita, te reira ia e pohe ʻoe. ʻAra, ʻeiaha ʻoe ʻia inu i terā uaina faʻariri ʻānoʻi-ʻore-hia. Mea riʻariʻa ia faʻaū atu i te la colère de Dieu. Faʻaara te Atua, haʻamori, ʻua maʻiri, ʻua oti, ʻua maʻiri. E tūmā vau i te mea, i te mau fifi atoʻa, terā rā, te mea tei mua ʻoe i te māʻitiraʻa nō te haʻavāraʻa. ʻA māʻiti, māʻiti ʻoe iā Papuronia, ʻaore māʻiti ʻoe terā Atua ʻo tei poiete, ʻo tei hōroʻa atu, ʻo tei hōroʻa atu i te ora nā ʻoe. Māuruuru maitaʻi te tuahine. Tano maitaʻi terā manaʻo e terā e parau nō te māʻiti. Māʻitiraʻa i te mea maitaʻi, māʻiti i te mea ʻino. Nō te mea te reira hoʻi te hinaʻaro o te Atua, ʻua hōroʻa mai ʻōna i te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata ʻia māʻiti. Teie ia faʻahopeʻaraʻa, ʻia taiʻo tātou i te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 12. Te reira, nō reira, teie parau tā tātou e faʻahiti nei i teie mahana, nā parau poro nō nā mea nei tōtoru. E parau faufaʻa rahi roa teie. Amen. ʻEiaha noa nō tātou i te mahana hitu, nō te mau taʻata atoʻa ra. Nō reira tō te Atua hinaʻaro ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia ʻite i te reira. E, te faʻahiti ra, te faʻahiti ʻaore ʻaore, donc, hōroʻa te Atua i te māʻitiraʻa i te taʻata tātaʻitahi, te māʻiti, ʻo vai tāna e haʻamori. Nō te mea te tumu teie parau, maoti rā, parau nō te haʻamoriraʻa. Teie nei, nō reira, tā te Atua e hinaʻaro, ʻia hoʻi te ʻīrava i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, te ʻīrava 12, e te mau taʻata atoʻa ia e haʻapaʻo i tāna ture, e i te faʻaroʻo atoʻa o Ietu. Teie nei, i roto i terā parau, te auraʻa ra, i muri mai i te reira, e parau. Tē vai ra hoʻi te taʻata, tē vai ra te pupu taʻata, e haʻapaʻo rātou i te ture a te Atua. E tē vai ra te taʻata, ʻaita rātou e haʻapaʻo. Nō reira, te parau nō te faʻaroʻo, tā tātou faʻaroʻo Kerisetiano. Tē vai ra te hōʻē tau i muri tātou nei, i mua i tātou nei. Nō te mea, e piti hoʻi pupu, e piti pupu. E taiʻo noa tātou i roto i te Taniera i te pene 12. E ʻite tātou, e piti pupu atoʻa i reira. Taiʻo noa tātou i roto i te Mataio i te pene 25, te ʻīrava 31 e haere atu ai, e piti atoʻa pupu i reira. Tē vai ra te parau nō te māmoe, tē vai ra te parau nō te pāniho. Haere ʻāpipiti noa. Haere ʻāpipiti noa. Faʻahiti atoʻa Ietu i te reira. Te parau nō te tītona, e te tītania. E tupu ʻāpitipiti rāua. E i ʻō nā hea, te ʻōmuaraʻa, hōʻē ā tō rāua huru. E tā te Atua i ueue, maoti rā ia, te tītona ia. E nō e ui te mau pipi i muri mai, e mea nāhea paʻi te tānia i tupu mai ai, ā? Te parau ra Ietu ē, nā te ʻenemi te reira i faʻatupu. Nō reira, ʻite tātou, e piti hoʻi pupu. E tē vai nei, te tahi muri tātou nei, tē vai ra hoʻi te mau taʻata, e auraro tātou i te parau a te Atua. E tae roa atu te parau hoʻi nō te ture a te Atua, nā ture 10, e te maha o te ture, maoti rā te parau nō te tāpati, ā? E tātou faʻamanaʻo tō tātou i te reira. Te mahana mai nei. Tē vai atoʻa ra te ture a te ʻĒtārētia i haʻamau. Nō te mea te taiʻo roa i ʻō nei, tē vai ra i taiʻo nei tātou i te puta arataʻi a te ʻĒtārētia Tatorita. Tē vai ra. E tātou i faʻaʻite te reira. E ʻua pāpaʻihia. Pāpaʻihia. Tē vai atoʻa ra te ture, tā rātou e parau ra, te ture a te Atua. E faʻaʻite tātou i te parau, ā? E nehenehe nō te faʻahapa. E te piti o te ture, te parau ra rātou ē, ʻaita e faufaʻa ʻia tuʻuhia teie ture, nō te mea, e ō ʻōna i roto i te ture mātāmua, te reira i pāpaʻihia, ʻaita e inventé ra, Bien sûr. Dans les catéchismes, e parauhia. Nō te mea, ʻaita e faufaʻa ʻia faʻahiti iāna, nō te mea, tei roto ʻōna i terā ture mātāmua, ʻeiaha ʻoe e haʻamori e atua ʻē atu iāʻu. ʻĀreʻa rā i roto i te ture mau a te Atua. Piti o te ture, ʻeiaha ʻoe e haʻamori i tō terā. E oti, haere mai te maha o te ture. Te parau ia, haʻamanaʻo ʻoe i te mahana faʻaearaʻa, haʻamanaʻo ʻoe i te mahana tāpati. Tei tō te mahana o te hepetoma. ʻAita, parau ia rātou, ʻia haʻamanaʻo ʻoe i te mahana o te Fatu. Tā rātou e parau ra, te mahana tāpati, maoti rā te dimanche. Te reira te mahana e haʻamanaʻohia. Terā i haere mai ia tātou, terā ia ʻo Ietu. Ā? ʻO vau te Fatu o te tāpati. Tāpati. Te oraraʻa, nōʻu terā mahana. ʻEiaha te dimanche, ʻere te reira. Te hitu ra o te mahana o te hepetoma, samedi, te hitu o te mahana o te hepetoma, te tāpati a Iehova. Terā ia i roto i te ture maha, nā ture 10. Tāpaʻo nō te faʻaearaʻa, repos. E te reira, i roto i terā ture, tāpaʻo ture tā te catéchisme i hāmani, ā? ʻUa riro mai te ture maha, te toru ia o te ture. Nō te mea, tē nā ʻō ra rātou, ʻaita e faufaʻa ʻia tuʻuhia te piti o te ture. Nō te mea, e ō ʻōna i roto i terā ture mātāmua. Teie nei rā, mai te peu faʻaea noa tātou i ʻō, e iva noa ia ture. Teie nei nāhea paʻi e riro atoʻa e 10. Terā ia, te ture 10, terā ia ʻeiaha ʻoe nounou. ʻUa vāhihia nā rātou, nā rōpū. Terā ia, riro mai ia 10. E mea faufaʻa nō tātou i faʻaʻite terā. E aha te tumu, nō te mea, i tā tātou i faʻahiti noa na, nō te mea tei roto tātou i te reira tau. Tei roto tātou i te reira tau. E terā ia, e ʻimi rātou i te tumu, nō te mau fifi atoʻa e fārereihia nei e teie nei ao, i teie mahana. Te fifi o te pae, fifi o te pae o te nātura, e ana atua. E ʻimi rātou. ʻEiaha tātou e nā ʻō ē, ʻaita te mau feiā rarahi o te ao nei e ʻimi nei i te reira. Nā ʻō ra rātou ē, nō te aha ʻaita terā mau fifi nā mua, ʻoia. Terā rā, tē ʻūʻana roa atu ra te fifi i teie mahana. E ʻo rātou e ʻimi te hōʻē tumu, te parau nō te anuera, réchauffement climatique. E ʻimi rātou i te hōʻē tumu, nō reira terā parau nō te réchauffement climatique. E ʻo tātou ʻia ara maitaʻi, ʻia peʻe maitaʻi i te reira. Nō te mea, nō reira tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo i te parau atoʻa a te pāpā i faʻahiti. E au hoʻi te hōʻē mahana faʻaearaʻa. I reira teie parau nō te réchauffement climatique e nehenehe ai e āraihia. ʻAita tātou? Teie nei, e aha te mahana faʻaearaʻa tā rātou e manaʻo ra? Te dimanche. Nō reira, tē haere marū noa atu ra tātou i niʻa i te reira tupuraʻa. E parau o te faʻaarahia. Parau o te faʻaarahia. Nō reira te Atua, rātou i tōna here. E taiʻo atoʻa roa i te reira parau. E faʻahiti atoʻa tātou i te reira parau. E ʻere nō te faʻahapa i terā faʻaroʻo, e terā faʻaroʻo. E haʻamanaʻo i te parau a Ietu, roto i te Ioane i te pene 10. Tē vai atu ra tāʻu mau māmoe, ʻaita i teie nei ʻāua. Tei hea ʻāua? Terā ia ʻāua, tātou pupu taʻata e haʻapaʻo nei tāʻu mau ture. E au rātou ʻia piʻihia, ʻApotarupo i te pene 18. ʻIa haere mai i rāpae au, i Papuronia. Teie nei ʻoe Papuronia. Ka manaʻo na tātou i te mea nā, i roto i te Tenete i te pene 11. Terā ia hinaʻaro rātou te taʻata, ʻia rauʻahia i te faito o te Atua. E te reira te hinaʻaro o Tātani, ʻia riro mai ʻoia, mai te Atua ra te huru. E te reira tō tōna hinaʻaro i te taʻata. Teie nei, e aha tā te Atua rave, e rave nō te reira? Faʻahuru ʻē rā ia te mau reo. Exact. E ʻore atu ra rātou e taʻa faʻahou, ʻia patu i teie nei patu nō Pāpera. Teie nei te auraʻa nō te parau Papuronia, terā ia, naneraʻa, parau e confusion. E te mahana, te mahana, e tō te rahiraʻa o te mau faʻaroʻo. E tē ʻite faʻahou e te hia te mea mau. Teie nei nā ʻoe e faʻaʻite mai te mea mau. Parau a te Atua. E tū te parau nei, tā ʻoe parau, te parau mau. I terā mahana, terā mahana, e ʻite tātou te ʻĒtārētia atu i te mahana hitu, e ʻere ʻōna mea haʻamau noa mai terā nā te taʻata. Nō roto mai ʻōna i te parau tohu. Maʻiti e te Atua i te aua ʻĒtārētia ra, e tātou i roto, fānaʻo tō tātou, terā rā hopoiʻa tō te nō tātou. ʻIa faʻaʻite i tā parau poro hopeʻa. Exact. Mea faufaʻa tō roto ia. E terā te parau poro hopeʻa roa tā te Atua e faʻatae nei tō teie nei ao. E tuʻu ra i mua i te hōʻē, e pāpū mai te mūtaʻa i mua nei, e tuʻu ia tātou i mua i te hōʻē māʻitiraʻa. Haʻamori te Atua, haʻapaʻo ia tāʻu tāpati, te hitu o te mahana o te hepetoma, ʻaore rā, haʻamori Tātani, haʻapaʻo ia i te mahana mātāmua o te hepetoma. E pauroa te mau faʻaroʻo, ʻua ʻite rātou, e ʻĒtārētia tātou, te ʻĒtārētia, te ʻoto aro i te reira nei, nā tō mai te Atua te tohu, ʻua ʻite rātou ē, te mahana mātāmua o te hepetoma, mea haʻamauhia e te ʻĒtārētia Tatorita Roma. E aha te tumu haʻamauhia i te mahana ra, te tumu e ravehia rātou e tae roa mai i te mahana, nō te mea mahana tiʻafaʻahouraʻa nō te Fatu, Ietu Metia. ʻĀreʻa rā te oraraʻa o Ietu Metia i te fenua nei, haʻapaʻo ʻoia i te mahana tāpati, te hitu o te mahana, nō reira ʻoia e parau ai, ʻo vau te Fatu o te tāpati. Te hia tāpati, te hitu o te mahana o te hepetoma. E ʻere te tāpati i hāmanihia nō te taʻata. Amen. Hāmanihia rā, ʻia ʻere te taʻata, ouais, voilà, hāmanihia te tāpati nō te taʻata. Arā, hāmanihia te taʻata nō te tāpati. Parau faufaʻa rahi terā. Ça va être fait pour l'homme. Terā, tio tātou i mua i terā māʻitiraʻa. E parau pāpū terā. Exact. Nō reira atoʻa, ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 12 parau ē, teie te faʻaora mai. O te feiā moʻa. O te feiā moʻa. I haʻapaʻo i te ture a te Atua, te mau parau a te Atua. E muri mai, nō reira tātou i te piti o te tuhaʻa o teie nei ʻīrava, e parau faufaʻa rahi o te faʻaroʻo. Bon, i roto i te mau tātara nā te farāni, la foi en Jésus, te faʻaroʻo i roto ia Ietu. Nā te reira faʻaroʻo e faʻaora ia tātou. Ia i te ʻEfetia, te pene 2, te ʻīrava 8. E? Faʻaorahia ʻoutou, nā te aroha mau o te Atua, par la grâce, nā tō rā i tō ʻoutou faʻaroʻo. E ʻere mea nā roto i tā ʻoutou ʻohipa, tā ʻoutou ʻohipa, ʻia ʻore noa te hōʻē ʻia teʻoteʻo. Tāpaʻo hōroʻa rā te reira nō mai te Atua ra. E? Teie nei, terā, teie nei, haere mai muri mai, terā ia, te faʻaroʻo, i roto i te mau tātara ra, terā ia la foi de Jésus. Te faʻaroʻo ia, tā Ietu i ora mai, tōna oraraʻa i te fenua nei, hau roa atu ai i te tātauro. E te parau ra ki te mau tātara, i te tātou tuatāpaparaʻa, e guide, i kō te saba, ʻaore, terā ia faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa i te Atua, noa atu, ʻaita e ʻite ra. Noa atu, ʻaita e māramarama ra. Exact. Terā taua faʻaroʻo ra. Mai teie nā faʻahiti tātou i teie nā hoa e toru tō Taniera, i te Taniera i te pene 3. Te mua vāhi. Te haʻamauraʻa teie ariʻi Nepukaneta i te faʻanahoraʻa, hāmani te tiʻi ʻauro. E ʻia taʻi te pū, pauroa te taʻata e au te tāhopu mua i te tiʻi ʻauro. ʻĀreʻa rā te nā hoa e toru tō Taniera, ʻaita rātou i tāhopu. ʻAore hāʻaku ra haʻapoto noa, ʻaore hāʻaku ra i mua i te ariʻi. Nō te aha ʻoutou ʻaita i mea? E tē nā ʻō ra rātou i te pāhonoraʻa i te ariʻi, ʻaita tā mātou e parau i niʻa i te reira. E tē nā ʻō ra i te ariʻi, ani e tō ʻoutou Atua e haʻamau faʻaora. E tē nā ʻō ra rātou e toru. Noa atu. Noa atu. Noa atu, ʻeita. E terā te faʻaroʻo o Ietu. Te pohe ra o Ietu. Terā te parau hopeʻa a Ietu, tē tuʻu nei au i tōʻu vārua i roto i tō ʻoe rima. E taiʻo tātou i te mau pāpaʻiraʻa a te Vārua o te tohu, ʻaita Ietu i taua taime i te vāhi ra i te ʻoʻo mai te parau nō te menema. ʻIa ora rā i tōna i te vāhi e tiʻa faʻahou mai ānei ʻōna mai roto mai te pohe. Terā taua faʻaroʻo ra nō Ietu, la foi de Jésus. E au taua faʻaroʻo ra, nō tātou, teie mahana, e au tātou i faʻaʻite, te uiraʻa e uihia ra i tā tātou mea nā, tā tātou uiraʻa, tō tāpara i te parau a te Atua. E uihia ra, nāhea, e aha paʻi te mau mea, nehenehe e tauturu ia tātou i roto i taua faʻaroʻo ra. Nō te mea, e au taua faʻaroʻo ra, e nehenehe ai tātou e faʻaū i te fifi, tā tātou e fārerei i mua nei. E aha taua fifi ra? Taiʻo tātou i te ʻApotarupo i te pene 13, ʻīrava 16, ʻīrava 17, te taʻata, ʻaita iāna taua tāpaʻo ra i niʻa i te rae. ʻAore i niʻa i te rima, ʻAita ʻōna e nehenehe, ʻaita. ʻApotarupo, i te pene 13, 17. ʻAita ʻōna e nehenehe e hoʻo atu, ʻaita atoʻa ʻōna e hoʻo mai. Teie nei te uiraʻa. ʻUa ineine ānei tātou nō terā? E te uiraʻa. ʻAita e fare toa faʻahou nō tātou. ʻAita e Carrefour faʻahou. E, terā, terā. E mai te peu, mātau tātou i terā faʻanahoraʻa i teie mahana. E au ia, ʻia faʻaineine, ʻia tae i taua mahana ra. Tuʻuhia ai tātou i mua i te māʻitiraʻa. E pāpaʻihia, si on parle, atu e mea ra, nā tōna i tō mua. Poro te mau parau faʻahiti, nō tō mai te parau a te Atua, nō tō mai te parau a te tohu. E au te mau taʻata i teie mahana e faʻaroʻo mai nei tātou, 15 miniti tō here tātou, te māramarama mai teie parau. E ʻere nō te faʻahapa, nō te here o te Atua, hinaʻaro e te Atua e faʻaʻite i teie parau. E nō tō tātou here, ʻo tātou i parau ai taua parau ra. Exact, voilà. Nō te mea hopoiʻa teie nā tātou. E te tiare te pene 18, te pene 33. ʻIa ʻore ʻoe parau i te taʻata e pohe. E hara. E ani mai te Atua i tōna hoʻo. Exact. Te reira. ʻIa ʻoe. Nā reira tātou. Voilà, te reira. Voilà. Nō reira, pāpaʻi nei, c'est le plus terrible. Nā te reira, c'est le plus terrible avertissement. Mai tō tāpā, nā reira tātou i muri mai i te reira, e parau terā, nō te aroha mau te Atua. Nō te mea, ʻaita te Atua e hinaʻaro noa i te hōʻē ʻia pohe, mai tā tāna tamaiti i pohe na. Teie ʻāuʻa. Voilà. ʻĀuʻa nō tōna riri, ʻānoʻi ʻore hia. Te reira, nō te reira e parau faʻaʻohipa mai te parau nō Papuronia atoʻa. Te piti o te mea here. Momo here, tei mua ia tātou te. Māuruuru maitaʻi, māuruuru, māuruuru te haʻapāpūraʻa mai. Tē vai ra, tē ʻitehia ra e nā mea e piti, ʻo te feiā ʻo tei ʻore e haʻamori i teie pua. ʻOia hoʻi, te feiā ïa ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu. Te reira te tahi manaʻo e nehenehe e haʻapāpū i teie poʻipoʻi, e te taeaʻe Vincent. Faʻaroʻo nō Ietu. E, māuruuru maitaʻi, hinaʻaro hoʻi mai te muri i te manaʻo, tāpeʻa parau te faʻaroʻo ia Ietu. 48. Mea faufaʻa roa, tē nā ʻō ra paʻi i te puta ʻApotarupo, pene 11, 20, le témoignage de Jésus, c'est la prophétie. Sa mort sur la croix. ʻApotarupo i pene 12, māuruuru maitaʻi. Le témoignage de Jésus, c'est l'esprit prophétie. Nā roto te reo tahiti, te parau o Ietu Metia, te parau tohu ïa. E rā nei, i māramarama mai te tātou nei. Teie nei, hinaʻaro noa au faʻahiti te manaʻo, te tāpaʻo a te puaʻa. Tātani, ʻaita ʻōna haere mea haʻafifi noa te parau nō te tāpati. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te puta, tā te Vārua o te Tau, tē nā ʻō ra, séduction satanique. C'est quoi? Tē nā ʻō ra, deux grandes erreurs, l'immortalité de l'âme et la sainteté du dimanche vont être les moyens pour lesquels Satan fera tomber le monde dans ses pièges. Nā roto i te reo tahiti. Nā roto i te reo tahiti, te moʻaraʻa, ʻaore rā, te pohe mure ʻore a te vārua, e te moʻaraʻa, te mahana mātāmua o te hepetoma, te mauhaʻa te reira tā Tātani nō te faʻatoparaʻa teie ao i roto i tāna herepata. E rā nei, faʻaea noa ra tātou i te tāpati, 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 ā. E ʻere te reira nei, terā ïa te auraʻa, te Pīpīria a te Atua, ʻua hinaʻaro Tātani ʻia ʻōna i paraparau ai. Tāna rā, tāna rā. Nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa parau ai. ʻUa hinaʻaro ïa, tāpaʻo, ʻaore rā, tuʻu mai tāna faʻanahoraʻa. ʻUtuʻutu, Pīpīria, te parau a te Atua, mea nā, mea te pape teatea ra, tōna hōhoʻa. E te parau ra, te Vārua o te Tau, ʻia topata na te hōʻē mea ʻinita pape, i roto i terā pape teatea, nehenehe ʻōna e taui, taui. E te ʻohipa ïa tā Tātani rave. Mea te Atua rā, ʻaita te Atua i vai noa, i vai noa terā pape. Nō reira, tē faʻahiti ra paʻi te manaʻo, nō roto i te mau tātararaʻa a te Pīpīria, tē nā ʻō ra paʻi te mau uiraʻa. Te matahiti 1844, ʻua haere Ietu i roto te teteniti ai, ei haʻavā nō tātou. E rā, haʻavā, ei ārai, ei faʻaora, ei ʻārenio, mau huru atoʻa. E rā nei, vaiiho ʻoia, ʻo parapara, māuruuru. Teie nei, te vāhi faufaʻa ra tā tātou e tāpeʻa mai nei, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo, i te paʻi te mau tātararaʻa a te Pīpīria, tē nā ʻō ra, ʻua fāriʻi ānei tātou i te ʻoaʻoa nō teie parau ʻāpī, te ora mure ʻore. I te hea te mea tātou e nehenehe e fāriʻi, te mea tātou, e heu e te parau a te Atua. Mai te peu, ʻaita tātou e heu te parau a te Atua, ʻaita tātou i te parau ʻāpī, ʻoaʻoa, te ora mure ʻore. E rā nei, e tēnā ora muri mai, ʻia faʻaʻī anaʻe ʻoe i tā ʻoe hara, mā te pūpū atu iā ʻoe i te Mesia nō te ora mure ʻore, e rā nei. E mai te peu, e te reira hoʻi, e ʻite ia ʻoutou, e mataʻu, ʻia tae mai te faʻautuʻaraʻa. ʻOti te haʻavāraʻa, parce que i roto i te mau parau tā tātou tuatāpapa, te parau, tē vai ra te parau nō te haʻavāraʻa, e tē vai ra te parau nō te faʻautuʻaraʻa. I te ʻoutou, ʻia tae anaʻe mai te parau tītauraʻa ia tātou, nō te haere te fare haʻavāraʻa, tē vai ra te mataʻu. E? Nō te mea ʻia haere anaʻe tātou i ʻō, nō te mea tē vai ra te hara, haere i ʻō. E te ʻī nei, mai te peu ē, i mua te parau a te Atua, i mua te mau haʻapiʻiraʻa e haere mai, tē ʻite ra ʻoe tō ʻoe huru, e tē haʻavā ra ʻoe tō ʻoe huru, ʻeiaha tō mea māhuru, tō ʻoe huru, e ʻua hinaʻaro ʻoe hōroʻa iā ʻoe nō te Mesia, tei hea te fifi. E rā nei? Terā ia te auraʻa, tē rū ra iā ʻoe, ʻia nehenehe paʻi ʻia tupu terā parau nō te faʻautuʻaraʻa, ʻaore e hoʻi mai Ietu. I tō ʻoe mataʻu faʻahou, contraire. E rā, ʻoaʻoa, ʻoaʻoa. Nō reira, nō tātou teie mahana, hinaʻaro e tāpeʻa mai te mea tātou teie manaʻo. Te Pīpīria, ʻeiaha tātou e tātara tō tātou manaʻo. ʻUa ʻite ra tātou i te Pīpīria, nā te Pīpīria e tātara i te Pīpīria. E mai te peu ē, tē fifi ra tātou i niʻa iho i te mau parau o te Pīpīria i rave nei, tē vai nei te mau tātararaʻa a te Vārua o te Tahu, tē vai nei te mau tātararaʻa o te Pīpīria, e rā nei, e tē vai nei te tātararaʻa moniteur i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Mea faufaʻa rahi roa terā. Nō reira, tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, teie e parau nā merahi e toru. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, e faʻariro te taʻata ei pipi, ʻeiaha rā ʻoutou faʻariro te taʻata ei mero nō te ʻĒtārētia. Haere rātou ei pipi, ʻia nehenehe atoʻa ia rātou, ʻia faʻariro atoʻa te pae, ei pipi, nō te faʻaʻiteraʻa teie parau. E rā nei, nō tō Ietu haereraʻa mai pohe i niʻa iā tātou, e ʻua haere ʻoia i roto i te tetere i niʻa i te raʻi, e ʻua riro ʻoia ei tiʻa nō tātou i rotopū i te Atua e tātou nei. E hoʻi mai ā. Mea nā mua ʻōna hoʻi mai ai, terā tō hai faufaʻa rahi nō tātou te mahana, nā mua ʻōna hoʻi mai ai, e tupu te mau hāmani ʻino ra. Te ʻohipa ia tā Tātane e rave, te parau ia tā tātou e faʻatae mua i tō tātou mau hoa, tō tātou mau taeaʻe nei. Faʻaineine ia tātou nō te ʻaroraʻa rahi. Tē nā ʻō ra Pauro, e ʻere tō ʻoutou ʻenemi mai tā tātou e ʻite ra taʻata haere mai. Tē nā ʻō ra tō tātou ʻenemi, ʻeita tātou e ʻite iāna, ia rātou i haere mai. E rave e nehenehe tātou, upoʻotiʻa e nehenehe ia rātou, te Mesia anaʻe i roto ia tātou nō te nehenehe ʻaro. Mai te mea ʻaita, ʻeita e haere. E nō reira te parau ra te Vārua o te Tahu, tē ʻō ra tātou i te mau puta tātara, tē nā ʻō ra mai te matahiti 1844, e tae atu i te taime piri i te ʻūputa o te aroha, te parau ra te Vārua o te Tahu, e au te hōʻē araraʻa, ʻia faʻatupuhia i roto i te ʻĒtārētia a te Atua. I roto i te pupu taʻata o te Atua, haʻamata nā roto i te mau ʻutuāfare o te ʻorometua. Nā te Vārua o te Tahu terā e parau ra. E ʻere te mau ʻorometua na, e ʻere te mau mero na, haʻamanaʻo tātou te hāmani nō te parahiraʻahia te mau taʻata nā roto i te mea, tē ʻō nei tātou i te Ētetiera. Te parau ra te merahi, haere teie nei. Haʻamau, ʻia ʻoutou māʻiti, e haʻamata ʻoutou nā roto mai i tōʻu vāhi moʻa. ʻEiaha rā ʻoutou e faʻatata noa atu, e vīsihia roa te mau feiā, tei niʻa iho ia rātou te tāpaʻo. E terā te vāhi faufaʻa rahi, teie nei, nō tātou, te tāpaʻo, tā te Atua hinaʻaro e vaiiho i niʻa ia tātou, tōna ia huru. Le caractère de Dieu. Y compris le sabbat, e rā nei. Nā teie mahana, ʻaita e faʻaroʻo, e ʻaita rātou e tiʻaturi ē, ʻia pohe anaʻe te taʻata, e rā ʻōna haere atu ra i roto i te raʻi. ʻUa ʻite tātou te parau o te Pīpīria, ʻua ʻite te mau feiā e ora nei, e pohe rātou, ʻāreʻa te mau feiā e pohe ra, ʻaita tā rātou e paʻi ʻite. Terā paʻi te mau mea tā tātou e faʻaitoito, nō te ʻite mai te pae, te ʻenemi, ʻua faʻaʻohipa ʻōna i teie piti parau, nō te haʻamaʻiri ʻore, haʻatuparaʻa i teie nei ao i roto i tāna herepata. Te pohe ʻore raʻa te vārua, e te moʻaraʻa te mahana mātāmua o te hepetoma. Terā ia te tahi manaʻo tā hinaʻaro ra e vaiiho mai, nō mea faufaʻa rahi nō tātou, nō niʻa i te mau parau poro, nā merahi e toru. Teie mau faʻahitiraʻa manaʻo i roto i teie pene, e parau tohu nei, te faʻahōhoʻaraʻa nei terā, e rā nei, faʻahōhoʻaraʻa nei. Mea, e rā tātou ʻia māramarama mai te, e aha mau te faʻahōhoʻaraʻa a teie mau parau e faʻahiti i roto i te pene. Tātou manaʻo. Māuruuru maitaʻi, tuahine Clarita, te faʻaroʻo paʻi i roto ia Ietu, ʻoia ia te taoʻa hōroʻa. Tā te Atua i faʻaau mai roto mai i tōna mana. Taeaʻe Philip, nehenehe ānei e faʻahaʻamanaʻo mai tātou e aha tā tātou tumu parau teie mahana? Te tumu parau teie mahana, ʻo nā parau poro a nā merahi e toru. E toru, e. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te piti o te merahi tē nā ʻō ra ʻo maʻiri, maʻiri pāpū nei, e taiʻo tātou i tōna pohe, i roto i te Ieremia 50, 51, te pohe o pāpū nō te reira te Atua e faʻahaʻamanaʻo mai ai. Te merahi mātāmua, haʻamori. Nā i poite. E terā te pohe o Papuronia. E te toru, e ō tātou i te haʻavāraʻa. ʻAui mai rā tā ʻoe uiraʻa. E, terā paʻi, terā faʻaroʻo, tā tō ʻorometua Roger i parau i nā ʻō nei, terā faʻaroʻo ia Ietu, e taoʻa hōroʻa paʻi te reira. Te haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea, nō te, e hōroʻa te Atua i te taoʻa hōroʻa nō ʻō mai iāna ra, nō te feiā ʻo tei haʻapaʻo i te ture a te Atua, e tei ia rātou ra te faʻaroʻo ia Ietu. E aha te hōʻē taoʻa hōroʻa rahi tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou, i tohuhia e ana, i ō ai te parau tohu. Toparaʻa a te tiara. E ʻere ānei tāna tamaiti? ʻUa tohu te Atua ē, e haere mai tāʻu tamaiti nō te faʻaora. Nō te reira, mea, e pupu ʻoutou i te tūtia e taipe, nō terā te, mea, e haere mai, nō terā tūtia e haere mai ra. E tē nā ʻō ra ē, te ʻite, te le témoignage. ʻUa haere mai te Atua, i roto i terā parau tāna i tohu, ʻua tohu ʻōna e pohe tāna tamaiti, e pou roa tō te ao nei. Tātou i teie mahana, ʻaita tātou i ʻite. ʻUa tiʻaturi rā, terā te faʻaroʻo, ʻua tiʻaturi tātou ʻua pohe te Atua, fenua, ʻua tiʻaturi tātou ʻua pohe Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua tiʻaturi tātou ē, ʻua tiʻa mai Ietu i te toru o te mahana, e ʻua tiʻaturi tātou ē, e hoʻi faʻahou mai ʻōna. Terā te parau nō te faʻaroʻo. Faʻaroʻo, e tē nā ʻō ra, ʻaita tātou e ora ra, i niʻa i te mea tā tātou e ʻite ra, pā. Mai te huru hōʻē taʻata matapō, ʻaita ʻōna e nehenehe mātaʻitaʻi. Hōʻē taʻata tariʻa turi, ʻaita ʻōna e nehenehe faʻaroʻo. Hōʻē taʻata vāvā, ʻaita ʻōna e nehenehe paraparau. Nē, i terā ʻoe e nehenehe, e ʻore, e tuʻu i te tiʻaturiraʻa i roto iāna e faʻaorahia ʻōna. Tē taʻa ra ia tātou, parau ia nō te faʻaroʻo. Māuruuru maitaʻi. Metua Roger, te tahi noa tau miniti terā e toe ra i mua ia tātou. E, nāhea ʻia faʻaoti i niʻa i terā parau o te faʻaroʻo ia Ietu, e. E, mai terā hoʻi faʻahiti ʻāruʻe ra, e, faʻahiti faʻahou i te parau. Nō te mea, mea faufaʻa rahi roa nō tātou. Nō te mea, mai terā hoʻi parau ra, e pāpaʻi nei, e? Parau. Tā ia tātara noa, vārua te tau terā, e? E terā nō te tumu ʻīrava nō te mai parau a te Atua, e? E, terā faʻaroʻo tō, nā faʻaroʻo tō Ietu, e? Nō te mea, i roto i te mau taiʻo nā tātou i roto i te mau tātararaʻa, ʻaita i te mea nā hea nā atu i te reo Tahiti. Tā i roto i te mau tātara, nā atu i te reo Farāni, e? Te vera, donc, ici la persévérance des saints qui gardent les commandements de Dieu, Apotarupo, pene 14, ʻīrava 12, e? Mea ʻē terā i roto i te Apotarupo, i te pene 12, ʻīrava 17. Hōʻē ā parau, terā rā, te vera tā ʻaita i muri mai, te piti o te tuhaʻa, terā qui ont le témoignage de Jésus. E roto i te Apotarupo i te pene 19, ʻīrava 10, tā pāpū ra te merahi a Ioane, le témoignage de Jésus est l'esprit de la prophétie. Vārua o te tohu. E haʻapāpū ā tātou i ʻō nei, vārua o te tohu, e ʻere noa i te mau pāpaʻiraʻa a te vahine. Pauroa te mau parau, i pāpaʻihia te mau perofeta i roto i te parau a te Atua. Teie nei, haere mai tātou i te parau nō te faʻaroʻo tō Ietu, maoti rā ē, c'est la foi de Jésus. E te vera terā manaʻo i tā tātou tātararaʻa, la foi en Jésus, terā ia, tā i faʻaʻite ra, nā niʻa faʻahou i te parau. Nō te mea e au taua faʻaroʻo ra, e nehenehe tātou e faʻaau i te fifi tā tātou, e la crise à venir. E aha taua crise ra? Terā ia Apotarupo, te pene 13, ʻīrava 16, ʻīrava 17. Te taʻata, ʻaita iāna taua tāpaʻo ra, i te rae, e i te rima. ʻIte ʻōna e nehenehe e hoʻo mai, e haere i te fare toa e hoʻo mai. ʻIte ʻōna e nehenehe, ʻōna e ʻimi tāna faufaʻa, e haere e hoʻo atu i te mea tāna e vai ra. Terā te fifi. Terā te auraʻa, ʻaita e faufaʻa faʻahou nō tātou te moni. E ʻite mai tātou, tē haere marū noa ra tātou i reira, e? Tē haere marū noa ra tātou i reira. ʻIa tātou e huna faʻahou. E te piti parau tā tātou e faʻahiti ra, terā ia parau tohu i roto i te Taniera, te pene 7, te ʻīrava 25. Taua taraiti ra, maoti rā, te ʻĒtārētia Tatorita Roma, te pāpā, te faʻanahoraʻa faʻaroʻo. E ʻimi ʻoia i te rāveʻa e ruri ʻē i te taime e te ture. Nō reira, mea pāpū terā parau faʻaʻite ʻore tātou e ʻāraʻa ra, ʻia taiʻo na tātou i tō te mau catéchisme taturita, taturita vau nā mua. Te mea terā, te mea tā pāpū ra nei tō te tuarua te tohu, nō hea ia, i roto i te mea, te ture piti, ʻua faʻaʻorehia, nō te mea te parau ra rātou, ʻaita e faufaʻa. Nō te mea tei roto ʻōna i te ture mātāmua. E te parau, i terā e faʻaʻite ʻore tātou taeaʻe Vincent, te parau nō te sainteté du dimanche. Terā ia, te ture maha, haʻamanaʻo i te tāpati, te hitu te mahana o te hepetoma, e mahana faʻaearaʻa. Teie nei, ʻua ruri-ʻē-hia rātou, ʻua riro mai te reira, te toru o te ture. Teie nei, e ʻere atu ra faʻahou te mahana tāpati, te hitu te mahana o te hepetoma, c'est le jour du Seigneur. Nō reira tātou faʻaʻite i terā parau tā Ietu. Voilà. Nō reira tātou i parau faʻaʻite i te parau a Ietu iho, ʻo te Fatu o te tāpati. Terā i te ora, te tāpati te hitu te mahana o te hepetoma, te reira te mahana o te Fatu. Ia te mahana mātāmua o te hepetoma. Exact. E teie nei, e iva noa ia ture, nā hea riro mai 10, e vāhihia te ture o 10, terā ʻeiaha ʻoe e nounou i tā vetahi ʻē taoʻa, te vahine haʻana atua, vāhihia nā rōpū, e riro mai hoʻi ʻōna 10. Exact. E rātou, e parau atoʻa ra rātou, terā, te ture terā a te Atua. E nō reira, mea faufaʻa nō tātou ʻia māramarama, e te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei tātou, terā tā tātou e parau ra e ʻāraʻa, te mau fifi atoʻa e fārereihia nei, huru atu te parau nō te réchauffement climatique. Mea nā reira e haʻamata mai te mea tā, te hāmani-ʻino ra, parau mau, haʻamata ʻē na te hāmani-ʻino ra, e ʻūʻana atu ā te hāmani-ʻino ra, te mau taime nei, nō te mea e ʻitehia rātou ē, te tumu o te mau fifi atoʻa e fārereihia nei e te ao nei i teie nei mahana, nō te mea, tē vai ra te hōʻē pupu taʻata, te hōʻē pupu taʻata iti, e ʻore rātou e haʻapaʻo ra i te ture a te Atua, teie ture. Terā tātou, contrefaçon a Tātani. I teie ture. Terā ia ture 10 tā rātou i haʻamau atoʻa, te piti faʻaʻorehia, te 10 vāhihia nā rōpū, e te maha o te ture faʻarirohia mai e toru, e toru o te ture, e ture parau nō te tāpati, c'est le jour du Seigneur. Donc, c'est le grand conflit. C'est ça. Tū ia tātou i mua i terā. Mahana hitu, ʻĀti Iuta, Taturita, Porotetani, e vahine atu atu faʻaroʻo, pauroa, tuʻuhia i mua, te haʻapāpū ra. Nō reira, te faufaʻa rahi o te toru o te mea rahi tā tātou e parau pūai, tā tātou e poro i teie mahana. Parau mau, ʻia taiʻo na e tātou. I reira hoʻi, te vai ra te hāmani-ʻino ra. E pāpū maitaʻi. Nō te contre ra tātou. Terā e parau faʻaararaʻa a te Atua, nō te here o te Atua, nā niʻa hoʻi i te parau. Nō te here o te Atua i te taʻata, hinaʻaro te Atua ʻia ʻite. ʻIte teie parau. Nō te mea, ʻaita te Atua e hinaʻaro noa aʻe te hōʻē ʻia pohe, mai te pohehia e tāna tamaiti. Terā ia coupe sans mélange de la colère de Dieu. Exact. Et ça, nous devons donc voir et nous préparer à cette crise à venir. E tātou i faʻaineine tātou, nō taua fifi ra, tae mai ra, faʻaineine tātou. Nō reira te parau, tei ʻō ra e ʻū nei. E parau teie, nō te ora, ʻaore nō te pohe. Te ora mure ʻore, ʻaore nō te pohe mure ʻore. Exact. Te faufaʻa o te Atua. Tei tā ʻoe māʻitiraʻa. E nō reira te haʻapāpū ra nei, ʻaita e vahine ā, e au te parau poro, te toru o te mea rahi, ʻia faʻaʻite i roto i te ʻutuāfare. I roto i te fare haʻapiʻiraʻa. I roto i te fare pure. Te mau taʻata tātaʻitahi, te mau vahine tātaʻitahi. Tae noa atu i te feiā ʻāpī. Nō te aha, nō te faʻaineineraʻa i taua parau ra, i te mau taʻata atoʻa, nō te mea, te fifi tae mai. Exact. ʻIa nehenehe tātou e ineine. Voilà. Terā, ʻua tae atoʻa hoʻi ia tātou i te hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Mea rahi te mau manaʻo, nō reira tē pūʻohu ra tātou, e tē faʻaoti ra tātou nā roto i te pure. Te Atua, tō mātou Metua i te raʻi ra, māuruuru mātou iā ʻoe nō tō ʻoe Vārua Maitaʻi, nō tā mātou i ani nei i te ʻōmuaraʻa o teie nei tuatāpaparaʻa tā mātou, nō te tauturu ia mātou, nō te arataʻi maitaʻi atoʻa ia mātou i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau, e huru atu ā i te parau poro nō nā mea rahi atoʻa. ʻO tā ʻoe i faʻaue ia mātou, ʻia piʻi hua te reira, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa o te ao nei, ʻia faʻaroʻo i te reira parau. Te mau taʻata paʻari, taʻata ʻāpī, e rātou ʻia ʻite i te parau, māramarama rātou i te parau, ʻia nehenehe rātou ʻia māʻiti, ʻo vai tā rātou haʻamori. Haʻamori ānei iā ʻoe, haʻapaʻo i tā ʻoe mau ture. ʻAore rā, haʻamori ānei iā Tātani. Nō te mea ʻua hōroʻa ʻoe i te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata tātaʻitahi e māʻiti i te reira. Nō reira, ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia mātou te parau tā mātou e faʻahiti nei, maoti rā, e parau te reira nō te ora, te ora mure ʻore, ʻaore rā, nō te pohe mure ʻore. Nō reira, e au te parau i faʻahitihia, e ʻua haʻapāpū mai te reira i tō ʻoe here mau ia mātou te taʻata hara nei. Nō te mea, ʻaita ʻoe e hinaʻaro noa aʻe hōʻē ʻia pohe, i te pohe tā ʻoe tamaiti i faʻaruru na, maoti rā te pohe mure ʻore. Nō reira ʻoe e piʻi ai i te mau taʻata atoʻa i haere mai i rāpae au i teie nei faʻanahoraʻa hape nō te mai te mau faʻaroʻo. ʻIa nehenehe rā, ʻia peʻe maitaʻi i tā ʻoe parau. ʻO tā ʻoe parau te riro ei rāmepa i tō mātou ʻāvae, e tiʻarama i tō mātou ʻēʻa. E ʻo tā ʻoe parau mau, ʻo tā ʻoe parau hoʻi te parau mau. Nō reira, tauturu ʻoe ia mātou ʻia tuatāpapa hōhonu ai i teie nei parau nā roto i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. E ʻia faʻaʻite mātou i te reira parau i te mau taʻata atoʻa. Nō te mea ʻua here ʻoe i te mau taʻata atoʻa. E faʻaʻite ʻoe ia mātou i teie nei parau nō te mea ʻua here atoʻa mātou i te mau taʻata atoʻa. Mai tā Ietu i parau ra, tē vai atu ra te tahi mau māmoe e ʻore i roto i teie nei nana. Tē vai ra i roto i te tahi atu ā mau ʻāua, terā e faʻaroʻo ra rātou i tō ʻoe reo. Nō reira, Metua, teie nei piʻiraʻa, tē vai nei te tau, i mua noa e fātata roa te reira. E haʻapaʻo ʻoe i te taʻata i tā ʻoe ture, i tā ʻoe parau mau. Terā tē vai atoʻa ra te mau taʻata e ʻore e haʻapaʻo. Noa atu ā te mau parau faʻaara. Nō reira, e piti noa hoʻi pupu. I hoʻi mai Ietu e piti noa hoʻi pupu. Te feiā e faʻaorahia, e te feiā e fāriʻi i te pohe mure ʻore. Nō reira, tauturu ʻoe ia mātou ʻia māʻiti i te mea mau. Māʻiti mātou i te ora. Māʻiti mātou ia Ietu Metia. Nō te mea ʻoia te ʻēʻa, parau mau, e te ora. ʻĀmene. ʻIa nehenehe atu e mātou i te reira nā roto i tōna iʻoa hanahana, tōna iʻoa maitaʻi. Ietu Metia, tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. E ʻo tē hoʻi vavai mai nei. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻĀmene.